Kwv tij na, hnub no zoo siab na, rov thaij video rau peb sawv daws saib. Ua ntej xub ua nej sawv daws tsaug na, ok. Tsaug ntau cov phooj ywg nej saib kuv cov video thiab. Thaij dog thaij dig xwb nej tsis muaj nej sib qeej coj saib na, ua nej sawv daws tsaug na, ok. Thiab ua tsaug cov phooj ywg tsa tes thiab subscribe thiab sau ntawv rau kuv na, nej sawv daws tsaug ntau ntau. Hnub no kuv muab cov niam qaib kuv thaij peb sawv daws saib na. No tsawv thiaj li muab ntsis ntsoos na. Cov kuv ncu los xwb ces lawv muab ntsis ntsoos ces tsis muaj niam coj lawm na. Tau xya tus tab sis ib tug nyuam qhuav tsa taw ces muab cuam nam kwj ha lawm. Ho yog ces xeem khab tej zaum tsib tug thiaj khwv xwb. Tsis tej zaum pab mas tej zaum ob tug laus lawm no na. Cov ces ib co me nyuam kej no na. Cov nyuam kej for sure ces ib tug laus ces yeej kej ntag. Tu siab xeem khab xwb nws tsis, nws twb tuaj txwv na yom, nws yog kej sis nws xeem khab na. Lam khaws cia tsam pliag ho ntaus zoo ho tau ua dab tsi no, ua noob yom, ua txiv tsuam poj yom. Thiaj li khaws cia xwb, yog xeem khab ua xav dab tsi na. Lub no lawv muab ntsis ntsoos na yom. Lawv cug kawg sis no muab ntsis ntsoos na, lawv tsis tas tuaj tiv tshav lawm. Kuv muab lawv kaw rau hoob no na yom, ces rau no kuv muab tsis lawv tso lawv coj los ua si nraum zoov na. Tiam sis ib tug ces yog khej li lawm, hwj txwv ces dub nciab rau ntawm no na, kuv cia siab kawg. Cov me nyuam khej na, cia siab yog ntaus tau no no na, cov kuv nqa cov qe no na yom. Tus mus kev yom, nws khwv khej kiag tus no na. Hwj txwv ces dub nciab tus no na, tus no yeej laus yom na. Tej cov tau li ob tug laus no na. Tau tsis laus tag nrho thiab rau tias lawv ib liab ploog xwb, tus me quav na, tau tag nrho thiab kuv tsis paub na. Tsis qhov batch, ib qhov batch nws ib zoo kawg. Lawv thov tau tus niam thiab tus me nyuam qe los yom, thiab qhov niam qe coj los ncu na, ok. Kuv thaij niam qaib rau peb saib niam qaib xyoo no na. Xyoo no twb yuav npaj rau dab tsi no, tu ntaus rau lub caij thaum lub 10 hli ntuj, 11 hli ntuj no na. Cov qaib qub xwb peb saib kwv tij na. Hnub tshav ntuj sim no tsawv na, tab sis no sim nyob rau li 70 no yom. Ces no tsawv na, tab tom zoo ziab qaib xwb. Hnub sim sov thiab, ob hnub tas los mas sov tas tas ib puas ib puas xwb. No sim no ho poob lawm yom. Qaib tsis sab thiab. Ces kuv thaij tus qaib peb sawv saib, qaib qub xwb lam saib kwv tij na, ok. Nej twb pom pom thiab tus no. Ib tug no qaib ntaus zoo kawg na, kuv twb muab sim 15 nas this lawm. 15 nas this xwb xa tus tod quaj tawm plaws na. Tus no qaib kuv cia siab kawg tab tom tu ntaus rau lub 6 hli ntuj na. Saib puas thab 6 hli ntuj na, peb mas peb ntaus qaib lig na, tej tsis ntaus txog 7 hli ntuj 8 hli ntuj na. Tshuav qaib lawv tsis ntaus lawm na. Lawv tsis npaj siab tu, coj tus qaib coj mus ntaus no na. Tus qaib no xwb nqaij zoo thiab, ncej puab mas ntoo ntoo xwb tus no na, tau ntaus mob na. Nws kuj tsis nrawm nrawm kuj tsis qeeb thiab. Nws xav nrawm kuj nrawm thiab, nws xav qeeb kuj qeeb thiab na, tiam sis nws khi zoo ob sab kiag tim thiab. Nws lub xeem ces nws coj lab kauv kiag lub yom. Muab lub niam kiag ces dab tsi no nws mam dob xwb qwb dob rau qaum ntaus. Tus qaib ntaus caj dab tus qaib na. Tus qaib ntaus mob kiag na tus qaib na. Tus qaib kuv luj ces nws tab tom muaj 7 phaum tam sim no na. 7 phaum cav cav. Nyuam ntsuab qaib xwb, kuv tau yog qhov me quav xwb na. Tuaj tsis mus rau 75. Khav kawg no, tas li no na. Ntoo ntoo xwb tus no. Zoo nkauj kawg tus qaib kwv tij na tus no na. Ces tus no, tus no na, tus no mas nkawd koom txiv na. Nkawd koom txiv na, nkawd txiv ces yog xim no ntag. Nkawd txiv yog xim no, nkawd txiv yeej ua tau cov qaib dub thiab qaib dawb no nkawd txiv yom. Nkawd txiv xim no na tab sis nkawd ho txawv niam na. Tus no kuv twb muab xub 5 as thiv, tus no kuv twb pom xim tas na. Koj twb tuaj tsis tau tas tus no na. Tab tom muab cais thiab tus no yom. Tsis tau mas npaj ntaus lawm puag thaum lub 10 hli ntuj pais na tus no na. Lub caij lig tus no qaib tsis mos mos na. Tus no ib tug qaib ntaus zoo twb pom ntaus na, xiab zoo thiab nkag tis thiab, ntaus zoo thiab ntaus mob na. Hais txog lub xiab xwb li tsis nrawm rau li no na. Tiam sis dab tsi no, tus qaib mos mos qab tsis tau paub tus no na, tus no mas nej pom tias ntaus haib tus no ntaus mob tus qaib no na. Nej yog qaib ntaus tus nyiaj tus no na. Koj tau los pob daws thiab kwv tij tus no. Tus lau qaib no lawv txiv yeej ua tau cov qaib no na, tiam sis tus no mas tej zaum yuav muaj ob tug kaum taw na, no peb tug kaum taw na. Tus lau qaib no hais kaum taw ruam no tab sis tus mus ua pob daws thiab no na. Cov txiv yeej ua cov me nyuam qaib na, kuv coj tso ib zaj rau kuv yom, twb ua tau cov me nyuam qaib xwb, muaj ib tug muaj peb tug lau yom, kuv nyiam kawg. Coj ua dab yaj iab tus no thiab, tseem nrog kuv lub nrig xwb tsis ib yam ces koj tau ces yeej ua pob daws xwb na. Ces cia siab thiab, ntsuab no ntog yom. Tau cov lau qaib los muab qaib nyab laj txuas yom. Ua pob daws no, txaus ntshai tus lau qaib no. Lau qaib no xwb ntaus los ntaus mob thiab tsis no xi zoo kawg, tsis tau muab zog txaus xwb tus lau qaib na. Tsis muab ntsis qus xwb tus lau qaib na. Tej ntawd kuv twb saib tus no loj tiag tiag los mas, tau tseem nyob 7 phaum tsis no, 5 no na. Tsis loj tsis loj ntxiv. Nws siab rau tom tom no na yom, nws siab rau yog no na. Tej tseem 7 phaum 10 no na. Tau nws ib tug muam thiab na. Tau nws ib tug dawb paug yog nws thiab. Ces kuv tseem muab coj los tso yog no na. Kuv tseem muab nkawd cross na yom. Rau koom txiv ces txawv niam xwb yom, kuv muab nkawd coj ua hybrid na. Ua hybrid kom tau nkawd txiv cov rooj tshab kom dab tsi kom nyeem zog na. Rau txiv tus lau qaib ntaus zoo, ntaus zoo thiab ntaus nyiaj loj no txiv na. Ces kuv muab nws tus muam coj los cross no na. Tus muam thiab tab tom seev seev na. Kuv muab cross no. Ib tsis caij tso tsis tso ua tsis ua noob xwb yom. Ces kuv tseem muab coj tso yog no na kom tau ib co me nyuam hybrid na. Kom tau cov rooj tshab kom nyeem, nyeem zog kom mus rau lawv txiv sab lawm yom. Sib ntau puas hab na. Ces zoo siab tias tau tus muam thiab na. Tus lau qaib mas nws tshua khav los tias mus nrog yawg no ntau lawm ces nws tshua khav tiam sis tus lau qaib khav xwb, tus lau qaib dawb na. Tus lau qaib dawb mas kuv tsis nyiam thiab na tiam sis pom nws txiv ntaus thiab pom tus no ntaus tas ces thiaj hais tsam nej tsis nyiam los nyob ntawm nej kwv tij na. Qaib xwb mas xim tsis muaj teeb meem no kuv na. Tsuas qhov ntaus haib xwb mas. Thiab tus no, tus no tus lau qaib Poison Bay tus tub na. Tus tso kuv tus poj Embry na. Tiam sis nej twb pom thiab tab sis lam saib kwv tij na, tus no mas loj mas nyob rau dab tsi no 7 phaum 10 nce tus no na. Txha zoo na. Ces tab tom nws muaj ntsis liab thiab muaj ntsis yag npab kiab nrog na. Rau tias tus poj no ua ces qaib muaj ntsis muaj phov kem no tus poj no yom. Tus poj ces nws nyob rau yav pem dab tsi no, qaum teb California los tus poj na. Ces ua tias yog qaib muaj ntsis phov kem na. Tiam sis tso kuv tus lau qaib Poison Bay na no na. Tus no kuv tsis pom ntaus tus no na. Tsis tau pom ntaus tus no na. Ntshai thaum tias yeej tsis ntaus zoo na, ntxim nrawm thiab na tus no na. Poob ua sib soob thiab no mas tej nrawm tsawv no. Tus lau qaib kuv cia siab thiab na. Tiam sis noj mov peb tso kua quav xwb yom, ces twb muab tshuaj tua cab los tas sis twb nws tej ntshe ib qho no hauv dej ntau no tus qaib mas nyiab hauv dej na. Tus lau qaib kuv tsis tau pom lawm, cia siab thiab tus lau qaib na. Ho tus no mas nws tus khub kuv twb pom ntaus na. Tau kuv qhuav pom, tau kuv qhuav muab, muaj ib yag los thab yom, muaj ib yag no los thab yom ces thab nkawd kuv twb muab nkawd tso xub na, twb thaij tau thiab. Tiam sis me nyuam qaib tseem mos mos, ntaus muaj ntsis pheem la na yom. Tiam sis yeej pom lub xees lawm, xwb zoo kawg lawm thiab yeej ntaus ncaj kawg lawm na. Peb nej xav pom no ces nej ho mus saib kuv tus fev na ces kuv thiab na. Muab lawm peb kwv tij no thiab. Tsis tau pom tus no ntaus na, tej tug sawv nrawm dua na. Tus no mas taub hau ib nyuag loj zog yom ces zoo li nws yeej ntaus qwb thiab ntaus nrawm tab sis me nyuam qaib mos mos tsis tau muaj zog na, ok. Qhov ntaus zoo xees zoo ib zoo kawg na, sis me nyuam qaib tsis tau muaj zog cov no na. Ko tw no nws kuv muab rho tas xwb yom thiaj tuaj qeeb no na. Tsob no twb ntev kawg na cov no na. Tias nej xav mus saib ces ib pliag kuv muab tso hauv tus fev na, ok. Nej ho mus pab saib nej puas pab nyiam thiab. Tseem tshuav yog peb kwv tij thiab yog tias nej nyiam no kuv yeej tso tau tawm ib tug thiab na, los ob tug thiab. Kuv khib cia cia xwb na, ok. Rau niam thiab txiv tseem nyob yom. Sis lawv niam mas, ib kuv hais lawv niam mas ho qhuav muaj ntsis, dab tsi no, muaj qhuav muaj ntsis tawm heev yom ces ua yog qe loj qe me no yom ces xyov ua puas tau me nyuam na. Ces qhov dash yog qhov dash, qhov last dash kiag ntawm tus poj no hais no mas, tus poj no cia li nce saum no yom, lub tsev poob no ces nws tsoo plab yom, tej ntshe qe tawg plab na ces cia li tso quav quav na. Tus poj tsis tau muab tso me nyuam li na. Tos rov qab seb puas rov qab seev seev tsis tso dua. Ces lawv txiv ces kuv tus lau qaib Poison Bay na, ok. Tus no ces khwv nkaus Poison Bay txawv na, tiam sis tus no ho yog phav kem lawm na, phav kem liab na. Tus nib xam khwv nkaus yog txiv na, kab kab na. Tau muab ntaus kuj ntaus kiag thiab. Sis hais me nyuam qaib mos mos ces ntaus tsis tau paub na, ok. Tsuas pom lub xees thiab ntaus ntaus puas raug xwb na. Tias qaib zoo li cas na. Kom lawv muab tso hauv fev, thiaj xav mus saib, mus saib phooj ywg na, ok. Nyiam los tsa tes, tsis nyiam los tsa tes thiab. Peb mus saib tso peb sawv sab na, ok. Ntshe yog tus khub tus no na, tau los peb kwv tij thiab tau peb tug muam xwb na. Peb tug muam yog ob tug ko taw dawb, ib tug ces nws ho yog txaij, muaj ntsis txaij dab tsi no dub thiab daj ua ke lawm. Tshuav peb tug muam thiab xav tau los ho noog na kwv tij, ok. Ntawd tus me nyuam qaib mos mos ces tsuas pom lub xeem thiab ntaus puv raug na yom. Ces yeej sawv daws siab xav na, tiam sis hais tias lau twb tus mas twb tau ntaus hab. Ces ib tug khub tus no na. Tus no na, ib tug khub tus no, tus no mas zoo yog txiv na, yog txiv zoo no yog txiv na. Yog txiv yog phuv xam nplej na yom, ces ko taw dawb na. Ces zoo yog txiv tsis tawv, ces plaub thiab txhua yam khwv yog txiv na. Tiam sis thaum me zog yog txiv, tus no tej ntawm tus no. Thaum me npaj quav xwb, yog no twb muab yog ob yog no ntaus xub ntog tas na. Thaum me quav luaj yog ob lub nrig yom. No muab ntaus xub kuv pom xwb, ob yog pw av tas, ob yog pw av xwb ces ua tsis tau pa na. Muab dab dab quav puas tas na ces twb muab cais, tiam sis muab yog no cais yog no tus me quav tshaj thiab tus no na. Nkawd tus loj tshaj yawg thiab. Tus tau ntaus zoo no. Yog txiv tsis txawv na, yog no na. Pib txhab thaum nrog poj nyob yog cov muam muab lawv ko tw dob tiam tas yom ces muab rhawv qhov tuaj thiab no na, thiaj tsis tau ntev na. Yog no ib tug yog kuv cia siab no na rau pom. Yog no ntaus tas kuv nyiam kawg na. Tau yog no yuav ntaus zoo thiab yog no. Tau no yog no yuav ntaus ok no na. Kuv pom thaum me quav kuv tsis pom ntaus tab sis kuv los txog ces ob yawg tod nab qaum twb tiam tas, ib yawg ces dag hauv av, ib yawg mas tsis cu thiab, ib yawg ces dag hauv av twb sawv tsis tau li na. Ces muab nkawd kwv tij npuaj xwb, kwv tij pw tas na ces kuv twb muab cais na. Tab laj mas kuv tau mas kuv ntxiv nrawm li no, yog kwv tij ntab no na. Ces tus lau lawv txiv thawj ntaj seb no na, thawj ntaj kuv tso lawv txiv seb tau na. Ces kuv pom tus tom no ntaus yeej ntaus ok thiab, yeej siv tau thiab na ces kuv tseem muab lawv txiv coj los tso tauj na, tso cov poj tab tom coj cov me nyuam na yom. Cov poj zoo zoo thiab kuv tso ib tug poj ntxiv na, tias tso ua noob ces tsam pliag lawv txiv ho tsis nyob thiab. Lawv txiv mas coj ces zoo zoo, kuv mus thov lawv yawg coj los tso thiab, coj ces zoo zoo xwb na. Ces tseem muab lawv txiv tso cov poj tab tom coj cov me nyuam no, me nyuam loj ces kuv tseem muab tso, lig zog muab tso kwv cia na. Tus qaib kuj loj, tus no tej zaum nyob tsuas nyob xya phaus na, xya phaus peb thiab xya phaus tsib tus no na. Ok, yog tus no thiab na kwv tij na. Tus no nej saib tus no na. Tus no nej saib. Tus qaib kuv tso thiab no na, nej twb pom thiab. Yog no nyuam qhuav mob, yog no nyuam qhuav zoo los tau ob thiv na, muab tshuaj no nyuam qhuav zoo los na. Tus lau qaib kuv twb pom ntaus thiab na. Kuv sib tso thiab kuj ntaus zoo kawg thiab na, tiam sis nws muaj tus neb xeem muab tsis li vaub kib muab tsis qeeb yom, tiam sis thaum ntaus xwb mas ntaus nrawm kawg yog kwv tij na. Yog ntaus qeeb yog kuv twb muab hlais caj pas no. Ntaus mob thiab ntaus zoo kawg tus lau qaib na. Ua ces kuv tus lau qaib lais los ntes tus tub na, tiam sis nws niam ces tsis nyob lawm. Niam tso peb tseg na nws niam na. Tus lau qaib ntaus mob no hos tias nws qhov los pha nram qab na, xim dub no yom. Txawv tus lau qaib na, tso pom dua na. Qhov sab pha nram qab yog dub nciab xwb na. Dub no na, sab tom no dub, sab tom no dub na yom. Ces nws ntaus muaj muaj taug na yom. Ntaus mob tus lau qaib na. Sab tom no dub thiab yom, ob sab dub tom no na tus lau qaib na. Xia zoo thiab, nws kuj ntaus zoo thiab. Xav qas nrawm zog qhov no tiam sis me nyuam qaib mos mos thiab ces tsis tau paub na yom. Tsis sim aib na, qhov tias sim aib na, yeej tsis ncav sij hawm na yom, ces tsis no tos seb nws tus, kuv mob tsis, tsis muaj mob tsis, nws cug plias mus rau puag thaum lub 10 hli ntuj ces mam li tu ntau no na. Qhov twg yog pib txhab thiab qhov twg no yom, txhab tsis tau tas na. Ces ntshai tsam tsis no, tus neb xeem muab tsis khwv, neeg quav yeeb nkees nkees tus lau qaib na. Txoj sia puas nyob thiab tus lau qaib no. Nyob nyob ces nws nkees muab tshuaj noj kuj ciaj rov qab los thiab. Cov lau qaib yus nyiam kwv tij, cov yus nyiam ces nws muaj ntsis zoo no na. Yus nyiam ces muaj ntsis zoo li hais neeg los neeg nyiam, dab los dab nyiam thiab ces tej zaum ntshe dab los dab yuav coj thiab cov no. Nyob los ho tu ntau, tsis nyob los tsis kav liam. Tus lau qaib no nws ob tug ko taw los dub kiag me me quav no los nrog cov los pha nram qab no yom. Ces nws txawv kiag no tus lau qaib na, cuag li koj muab tus niag xaum dub coj los tha xwb tab sis tsis yog na. Nws zoo no na. Yog tus no yom kwv tij na, tus no tab tom tu ntau. Tus no yog hnub kuv twb muab xuab nab qaum no tas no na. Kuv kuj pom ntau zoo os, tiam sis kuv muab xuab ces zoo li tsis tau muaj zog yom, ces zoo li nyem tshuav tas tab sis ob hnub tas no kuv muab sim xwb yog ntau zoo kawg na. Ntau zoo kawg, ntau zoo kawg tab sis hais qaib tsis tau muaj zog, ib pliag tsis muaj zog ces zoo li tsis zoo xwb na, tiam sis thaum pib xwb ntau, ntau npob thiab ntau zoo kawg, xwb zoo kawg tus lau qaib na. No zoo taub twb tsis piam na. Lab qaum dob sis taub tsis piam, nws zais taub zoo no yom. Tiam sis tu siab tus lau qaib no nws muaj ntsis yuag na yom. Yuag zog tus lau qaib no na. Nws tus maum kuj tsis yuag na, tab sis cas ho zoo li no na. Tus lau qaib na, tus lau qaib yog tus lau qaib dab tsi no, line breed tus lau qaib na, ok. Niam thiab txiv koom dab tsi no, niam thiab txiv koom txiv zoo no kuv nco yom. Kuv muab coj ua line breed no na. Zoo kawg twb tau yog ib tus muam thiab na. Ib tug muam kuv muab tso ib tug lau khej kuv qev lawm yom. Ces kuv cia siab kom thab tej cov me nyuam ntaus zoo na, ntaus zoo na yog no na. Tus no tus no mas tej puag thaum rau ntuj thiaj tau ntaus tus no na. Tu siab qhov yuag zog xwb, nws siab tus lau qaib no tsis me. Tab tom muaj rau phau 10 tus lau qaib no na, tab sis tias txhob yuag yuag yom. Tias tus lau qaib mas tus lau qaib no nws dab tsi no loj tus lau qaib na, yog tias rog tus lau qaib mas tsuas xyaw 14 nce tus lau qaib na, tus lau qaib siab yom, tus lau qaib na. Ib xeem zoo kawg tus lau qaib no, nrawm thiab ntau mob na. Dab tsi no yuag zog xwb. Tus ntaus yog kwv tij no tus no na. Ces theb ib tug tus no, kwv tij tham tus no na. Tus no tas sib sib thab kuv, tus no ces ib tug lau qaib kuv thov thiab no na. Kuv thov xwb es niam txiv no kuv yeej pom ntau lawm, kuv yeej pom ntau zoo kuv thiaj thov los lawm, tiam sis ntshai yam tus phooj ywg no nws ho tso rau tus poj ho tsis zoo xwb yom, ces ho ntaus tus tsis zoo ces kuv muab sim ces tais caus na, tsis kam sib ncaws na kwv tij na, tus no na. Tsis kam sib ncaws na ces kuv muab pov los zoov tau twb muaj ob thiv ces tas lam thab yog no yom, tas thab yog no lawm ces kuv twb muab nkawd sim ntaus kuj ntaus ua ke thiab os. Xwb zoo thiab kuj ntaus ua ke thiab na. Tiam sis kuv xav tias ib tug phooj ywg no yom, koj kuj thaum kuv cov qaib kuj mus thov ces twb yog qaib ntseej xwb yom, ces dab tsi no hais rau koj paub tias kuv tsis xav li tu na, kuv tsis xav kuv cov coj ntaus koj cov no. Kuv npaj kuv tus no ntaus koj tus xwb, seb koj npaj tau tus twg na kuv no na. Qaib mos mos sis wb npaj mus rau puag thaum lub 10 hli ntuj na. 10 hli ntuj nce ces wb tu ntaus na. Es koj cov qaib koj tso los thiab koj yuav los na, es coj los xub kuv tus qaib thov xwb na. Twb hais kom koj to taub tias me kwv na, cov qaib peb thov los koj tsis phooj ywg zoo xwb lawv tsis muab rau koj hais no koj paub. Koj mus thov xwb lawv tsis muab rau koj no. Xwb kuv thov ces yeej pom niam thiab txiv ntaus zoo thiaj thov los mas na. Yus tsis phooj ywg zoo lawv tsis muab rau yus, txawm koj pe qhov chaw to tas lawv tsis muab rau koj los mas, txawm koj muab txog tsheej phav lawv tsis muab rau koj na. Cov qaib zoo na. Yus phooj ywg zoo zoo tiag lawm xwb, nyiaj lawv twb tsis yuav lawv cia pub koj xwb, phooj ywg zoo tiag na. Ces thov tu siab tias tej zaum koj tsis muaj phooj ywg zoo na, tsis muaj phooj ywg zoo tsis muaj leej twg muab qaib pub koj, tej zaum koj khib thiab tab sis hais rau koj tias yog koj tuaj thov kuv pub koj xwb thov. Koj tsis yog kuv tus phooj ywg los koj tuaj thov xwb kuv muab qaib pub koj xwb. Yog koj tuaj txog kuv vaj kuv tsev yom, yog deb mas kuv tsis kam thiab tiam sis yog koj tuaj txog kuv tsev xwb koj thov xwb kuv kam kawm, kuv pub koj xwb na. Peb Hmoob peb tsis hlub peb tiag tiag, hlub peb na yog. Tiam sis hais rau koj paub tias koj tias kuv cov qaib kuv thov los ntseej xwb tab sis tus no xwb yog kuv tsis tau pom ntau na, kuv pom ntau me ntsis, yog ob peb nas this xwb na. Kuv tu tus no, kuv tu tus no na, koj muaj ib tug hauv cooj dab tsi no koj tso na, koj cov qaib koj tso los ntaus zoo zoo na, ok, npaj na, ok. Npaj rau lub 10 hli ntuj los pais na. Tus no tseem mos mos xwb, tus no tej zaum qhov muaj qaib, nyuam qhuav muaj 5 hlis tus lau qaib na. Ces 10 hli ntuj tau muaj 1 xyoos tus lau qaib na ces npaj ntaus koj cov na, ok. Koj yuav paub kawg leej twg lawm. Yog koj tsis paub ces kuv mam qhia koj rau ntiaj teb paub seb kawg leej twg na, ok, yeej tau ib yam na, ok. Ok, brother, ok na. Npaj koj cov na, ok na, kuv cia siab na, txawm wb ntaus yuav koob yuav npe, ntaus yuav tias cov qaib thov los ntaus tsis haib, ces kuv mam tsis mus thov ntxiv lawm thiab. Ces kuv swb koj ces kuv yuav thov koj cov thiab. No yuav thov koj cov thiab. Ho yog koj tsis kam ces kuv mam rho nyiaj yuav. Ho yog tias koj tsis kam kuv rho nyiaj yuav ces kuv nyiag xwb yog na, hais nyob qhov no koj paub na, ok. Hmoob tsis hlub Hmoob tsis tau Hmoob, peb tsis tau Hmoob nyob ua ke na, peb tsis tau yog Hmoob na, ok. Hais rau koj paub na, ok. Es wb ntaus dab tsi no yuav koob yuav npe xwb los tau, ho ntaus noj piv xam thiab noj fawm los tau, ho ntaus yuav qe qhov los tau, ho ntaus yuav nyiaj los tau ib si na, ok. Kuv open to anything, ok, nyob ntawm koj xwb, ok. Ntaus txog 1 phav tau, ntaus txog 5 phav 10 phav tau ib si na, ok. Tab sis ntau qaib cov xwb. Tus no xwb, kuv twb tsis tu kuv cov tom no na. Tus no xwb na. Nws tsis kuv cov qaib, tab sis kuv tu coj ntau qaib cov no. Es npaj qaib cov na, kwv, ok. Es kwv tij na, ib tug tus no thiab, tus no tab tom tu ntaus lub vij no ces, so lub vij no tas ces dab tsi no, so lub vij ces tshuav ob vij ntxiv xwb tus no tawm na, thib 31 tus no na. Kuv twb muab xuab txog peb dej tus no na. Kuj ntaus zoo kuj ntaus tsis zoo thiab tiam sis coj mus ntaus ob peb puas. Dab tsi no nqaij qhauv saib xwb rau qhov tias me nyuam qaib me mos thiab tus no yom. Qaib me mos thiab dab tsi no nws tsis tau laus txaus thiab, thiaj zaug thiab yom ces thiaj mus sim me me quav ntaus zoo mas twv nraum no na. Tus qaib no tab tom muab rau phau 10 xwb tus no qaib no na, me me quav xwb. Tab sis ntaus zoo kawg thiab, ntaus raws siab nyiam kawg thiab na. Ces tu tus no tau, tu tau ntev los, tu tau ob hlis no tus qaib no. Ces koj nyaj khwv thiab tus lau qaib na. Tej yam qaib mas nws tsis pom nyiaj yom, thaum no ua sib pem tsev khwv tsev mus ntaus tom xeem yuav nyiaj xwb los ntaus txawv thiab. Tus lau qaib ntaus mob na. Ces cov thwj thwj nws xav siab siab xwb, txij nws ces nws ib khi zoo thiab. Nws ntaus zoo kawg tus lau qaib na. Kuv muab xuab yog siab siab nws thiab yog qis siab nws yom. Yog txij nws cov siab siab nws ces nws txhom tsis tshua nyuaj, txhom muaj ntsis nyuaj, yog siab siab nws yom. Rau nws lub xwb khi ces nws khi tshua tau yom. Tiam sis cov dab tsi no, cov kom txij kiag nws ces nws los khi tau na, khi txhom tau ob sab zoo thiab. Nws muab nws nias tau na yom. Ces ntaus qaib piam thiab, ntaus mob kawg na. Tawm tus no na, thib 31 tawm tom ntej no tawm thiab tsis muaj teeb meem dab tsi, tsis muaj mob dab tsi yom. Tus no tawm tus no na. Tiam sis thaij me ntsis peb sawv daws saib xwb na kwv tij na, peb phooj ywg na. Thaij rau hnub hmo xwb los, qaib qub xwb los lam saib na, ok. Nej muaj dab tsi nej ho hu rau kuv thiab ho sau ntawv rau kuv thiab. Xov tooj yog 951 na, 380069 na, ok. Hu rau kuv tham ua si thiab. Ho thov tsa tes thiab subscribe kuv thiab na mog na, ok. Thiab muaj sab thiab peb sawv daws saib, thov txim tuaj ntev tsis tau thaij qaib rau peb saib li, tsis khoom xwb na, ok. Tiam sis yog kuv hais tus no na, yog kuv muab xuab no yog no na, yog kuv muab xuab yog no, sib thab muab ntaus ob peb nplawg, kom muab tso fev, tej txheej xav mus saib ces mus saib kuv tus fev na, kuv tus fev yog Kaj Siab ntawv Hmoob tab sis Xyooj ces yog dab tsi no ntawv Meskas na. Nej mus saib na yom, nej mus add kuv, kuv mam txais nej, nej thiaj saib tau na, ok. Ok, ces thaij me kuv peb sawv daws saib kwv tij na, ok, los hnub hmo xwb na. Ua tsaug rau nej thiab, hais lus tau siab tau qes los thov zam txim na, ok na. Tsuas los tham pem peb sawv daws tau mloog tau saib kom lom zem xwb, ua nej sawv daws tsaug ntau ntau. Nej tseem qhia nej sawv daws koom kuv thiab na, ok. Tsuas thov kom peb tsuas muaj noj qab nyob zoo thiab, peb mam sib ntsib dua lwm zaus na, ok.